hte jum sa ai hta, latsa masu lang na shakawn kungdawn laika, kaji 8 hte 20 na nngai. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Nye a gawgawang mahkra e, shi a chye pra ai amying nsam hpe sha-a nga mu. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Shi a chyeju yawng hte hpe hkum maga kau e. Ya ten hta, anhte mama ni hpe Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkawn tsun shalai ya na matu, Sara Nhkum Zau Hpung hpe Hkristu a mying nsang hta sa shaga. Grai chyeju kaba sai taw, dai ni, Karai Kasang a mungga hpe anhte yawng hkra n-gun lagaw la nna, mungga hte maren hkawm sa lu na matu, myit mang lu na matu, n-gun lagaw jawm la na matu, shinggyim hpe hkawm la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Matu nna, dai ni gaw, dung ai masa hpe yu yang gaw, Japan zawn zawn nga wa ai. Japan grau hkam sha ni gaw n chye ai, grau gin de yu shaloi, laklai ai shara kaw, laklai ai masha ni, ndai re. Grai rai na mi e, ngwi pyaw kabu gara let e, Karai Kasang kaw si shang lu ai, dai kabu hpa re, chyeju shakawn hpa rai nga ai. Shawng nnan Chyum daw hpe e shawng hti nga nngai. Shawng nnan Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 28 hpe hti nga ai. Shaloi Karai Kasang gaw shan hpe shaman ya nna, Karai Kasang shan hpe tsun mu ai gaw, nang kashu kasha shaprat nna mayat ya wa mu, ga ting hpe jahpring nna dai hpe up nga lu mu, namuk tara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata nna ntsa malen e pyen ai u ni a ntsa e mung, ga ntsa e nhtoi nsa rawng ai shamu shamat chye ai baw mahkra ntsa e mung, a up nga mu, ngu mu ai. Ngai bai hti na nngai, Yawhan a kabu gara laika daw kaba 15, kaji 16. Nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai she nanhte hpe lata la made ai rai nna, nanhte gaw pru sa nna asi si na hte, nanhte a asi grin nga u ga, ngu nna mung, nye a amying hpe Wa kaw nanhte hpyi mahpyi lu la mu ga, ngu nna mung, ngai nanhte hpe san da masade ai. Langai bai hti na nngai. Petru a shakun dat ai laika daw kaba 2, kaji 9. Nanhte chyawm gaw, nsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang wa ai dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Grai chyeju kaba sai, ya ni, chyeju wa ai Chyum daw hta lakau nna mi e, anhte yawng hkra Karai Kasang kaw e n-gun gaw la ga, nna mi e, hkra hpe nga sawk mayu re ai, ndai shan ningpawt ninghpang laika kaw e, hti htet nren. Karai Kasang nan hpan ai masha hpe gaw, dinghta ga ai Karai Kasang a hpan da ai maka ni hpe gawn lajang nna up hkam nga mu. Shaman nna me e masha hpe tsun da, tsun ai sha ni ahkaw ahkang hpe jaw da. Re ai majaw, ndai masha ni gaw kaning rai myit sat rawng a ta ngu shaloi, n jaw, n tara, dai hpe hkam sha zawn nga jang, hpa baw rai, myit gaw ai, jaw wa hpa baw ta, tengman ai hpa baw ta, n jaw zawn nga wa rai nga lai, dinglun mayu myit rawng wa. Re ai majaw, Myen mung gaw anhte amyu sha ni hpe gaw, Kachin lumyu ni, Tabung lumyu nga i? Kachan a yang gaw Kachin lumyu a Tabung lumyu gaw n re. Rai timung, ndai mungga hpe chye nna, mungga Karai Kasang a manu dan ai hkumhkrang kaw e n jaw n ang ai zawn nga wa jang, masha gaw hpa baw rai, dai mungga gaw hkrung wa, rai majaw jaw hku, rap ra hku, dingman ai hku galaw mayu wa, rai majaw she, nang n jaw nga lu, ngu tsun wa rai nga, dai Tabung lumyu n re anhte. Dai majaw she, Myen mung gaw galai shai na kayak nga gaw, hpa majaw, Karai Kasang hpan da mungga hpe chye na nna, dai mungga hpe asak n jahkrung ai ni gaw, grau law nga. Rai majaw, Myen mung galai shai na gaw, grai yak ai, ban hte ban shakum wa, shaning law law rai ma wa ai. Rai timung, mungga hpe lu la nna, dai mungga hkrung ai hkumding det ni shamu wa shaloi gaw, hpa baw rai, dai gaw hkrum wa ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw hpan da kaw na jaw da ahkaw ahkang kraw kata wa nga ai, shaman da ya chyalu re. Re ai majaw, dai ni anhte kaw mung, yawng htum gaw, tinang a makau grup yin, tinang a dinghku, tinang galaw ai magam mu kaw, tinang gaw wang lu wang lang hte, ngwi ngwi pyaw pyaw hte, galaw lu baw atsam, yawng htum gaw, dai ram nga ai. Re ai majaw, dai ni nga ra, re ai majaw, dai ni na, mungga ga baw hku na me e, ngai hku na gaw, mungkan hpe shatsawm na matu san da ma ni ai. Dai ndai ga baw hpe n-gun jaw, n-gun jawm hkam la ga, ngu na me e, hkra hpe nga sawk mayu hku re ai. Mungkan hpe shatsawm na matu san da ma ni ai. Nang ngai, ngu wa, sak hkrung nga ai, ngu wa. Mungkan ga yawng daram law a gaw, kachyi sha rai nga, n mu mada na daram rai nga. Nang ngai nga maret, n nga maret pyi naw, masha law law n chye. Re. Rai timung, hpa baw ta, dai ni nang ngai nga ngu hpa baw rai. Nga a majaw, mungkan hpe shatsawm na matu, amyu hpe shatsawm na matu, dinghku hpe shatsawm na matu re ai. Dinghku npawng amyu masha ngu nga ngu gaw, hpa baw rai. shitsawm na matu rai nga. Karai Kasang a hpan da ai maka hpe, makau grup yin hpe shitsawm na matu. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe lata la n sai. Nhpawn gaw amyu sha ni hpe Karai Kasang lata la mu gaw, sasana sara ni sa wa nna sha n ga, jau jau wa nna anhte hpe gaw lata la sai re. Rai timung, anhte gaw, re ai majaw he, ndai gaw myit tsun ai hte maren, dai ni anhte gaw makau grup yin kaw n jaw ai, n ang ai nga jang, anhte amyu ni gaw shada da amyu kaw rai timung naw, n jaw hpe gaw, anhte gaw kumlang mayu ai myit, anhte amyu sha ni gaw n nga. Dai majaw moi anhte gaw, English ni n du shi kaw na anhte gaw gumlau majan ngu ni nga ga, anhte gaw. Rai timung, Yesu Hkristu a mungga n lu la ai re majaw, anhte galaw ai jasat ni gaw lang lang kaw e, ya tsun ai ga shadawn gumlau majan ngu nga timung, anhte galaw ladat kaw e, anhte gaw ningra lam ni law law nga ai lam hpe labau kaw e mu lu. Tsun yu ga baw tang, Karai Kasang gaw htaw, anhte hpe e, Mongolia kaw na, nga kaw na, Mawa kaw e, kyu hkrat wa ahkying ten kaw na, ndai amyu gaw Karai Kasang chye ai, Karai Kasang e chye ai amyu re ai, ngu maka gaw, anhte kaw e nga chyalu. Re ai majaw, dai ni anhte gaw, hpa baw ta, Karai Kasang ngu ai mying anhte kaw nga gaw nga. Karai Kasang ngu gaw, sasana sara ni jaw ai mying n rai. Rai timung, hpa baw ta ngu shaw gaw, ndai anhte a ga, anhte a maka hpe e shitsawm ai, grau hkrak nna, pri nen na mungkan kaw e tsawm htap ai shingni byin na matu, Yesu Hkristu a mungga bai ra ai. Karai Kasang gaw anhte hpe e law, prat ban law law, kaina hka lakawn wa. Re ai majaw, dai ni anhte gaw, dai Karai Kasang nau chyoi pra ai majaw she, n lu daw jau, n lu nawku taw timung, Karai Kasang ngu, ngu hpe htaw kraw kata gaw ai, rawng taw chyalu re anhte amyu ni. Dai majaw he moi na ni gaw, Karai e, Kasang e nga nna majai jang e, hpa baw rai. Ndai Hkristan prat n rai di pyi naw, Karai Kasang ngu anhte gaw du wa. Dai makam hpe law moi kaw na nga, rai timung, ya tsun ai hpa, dai ni anhte a Karai Kasang, Yesu Hkristu ngu ai hpe bai matut nna mi anhte a myi kaw na Karai Kasang ngu ai hkam la gaw matut dat ai shaloi gaw, dai ni anhte amyu gaw, myi kaw na reng ai amyu re gaw, hpa baw rai, grau nna manu dan ai mungkan hpe e shitsawm na matu amyu ngu ai gaw, dai ni anhte byin wa sai re ai majaw, ya ndai gaw Karai Kasang lata la ai amyu ngu gaw, dai ni anhte gaw lata la amyu, amyu masha langai re ngu na yu maya ni gaw n mai nga. Hpa majaw yu maya n mai nga ta ngu shaloi gaw, ya anhte Karai Kasang hpe lu sai amyu re ai majaw, anhte Israela amyu ni a masa hpe e hkaja nna, Karai Kasang shanhte hpe gara hku shangang shakang ya ai, ngu hpe yu shaloi gaw, Israela masha ni a ginra gaw lapran kaw rai nga, chyawm de, ndai de, matut mahkai lam, shanhte gaw amyu kaji rai kaja yang gaw, rai timung, Tora lahta daw de e, ndai moi na Babilon nga ni nga ai, hpang daw de ndai Grik mungdan mung manu na hkyik hkam wa ni nga ai, lawu daw de ndai Egutu mungdan ni nga. Re law gaw, ndai lapran kaw shanhte gaw hpaga yumga ga ni mung nga. Kalang lang rawng jaw shada da gasat hkat nna ndai lapran mungdan rai nga ai, lapran shara rai nga ai, Israela amyu sha ngu ni hpe galoi mung wa ahtu hkra taw nga. Re ai majaw she ndai Yawsep hpe dut shan ai shaloi shanhte a wora Midian masha ni htaw Egutu mung de e hpaga ga lai sa wa lam masha ni hpe mu nga. Mu re majaw Yawsep hpe byin wa dut sha kau hkra. Tsun yu wa da, shanhte na ginra gaw ndai hpaga yumga lai wa lai sa ang ai. Rai nna, ndai mungdan kaba ni shada da e hpyen tai wa shaloi, dai kaw e, hpa baw, shanhte hpe lai nna, shanhte shara hpe zing kau nna, ning re lam amyu myu nga re ai shi, re ai majaw, dai lapran kaw nga re ai majaw, ndai Israela masha ni wa wora ta ngu shi wa, myit n ten, manu mana ja ra, makam masham gaw manu mana ngang ra. Dai re, makam masham n ngang ai shaloi, shanhte hkau byin ai ta ngu hte gaw, kanga wa, hkrat sum wa, amyu ting ma, daw hkrat sum wa, shanhte wa. Ning re lam ni law law byin ai, shanhte a lapran kaw ai. Re ai majaw, dai ni anhte amyu sha ni a kata kaw mung dai hte maren rai nga. Sinpraw de, sinna de, lawu de, n kam n sham ni a lapran gaw, anhte gaw lapran gaw rai nga. Ndai ni matut n hkai na mung, anhte na ginra gaw n lai n mai re. Shanhte ni n-gun shaja nna nga wa jang, anhte lapran gaw matep wa chye. Rai nme, ndai anhte amyu sha ni a myit jasat gaw hpa baw ra ta ngu gaw, manu mana ngang kang ai, makam masham, manu mana ngang kang ai myit jasat, dai wa anhte amyu ni gaw nga ra. Dai n nga jang e, hpa baw byin wa na ta ngu shaw, kayau mat wa ai byin na kun, ka-up ai hpe hkrum na kun, anhte Israela labau gaw anhte law law hkrum. Makam masham yawm ma ai aten kaw e, hpa baw rai, ka-up sha hkrum. Makam masham ja wa na Karai Kasang kaw manoi aten hta e, n-gun kaba nna, ninghtoi hku, mauhpa hku byin wa. Ndai mabyin masa hte, ndai makau grup yin na mabyin masa hte, ndai Israela ni a makau grup yin na mabyin masa hte, nyinawng Wunpawng myu masha ni a mabyin masa gaw bung taw nga ai. Ndai bung taw nga ai gaw, Israela masha ni hpe Karai Kasang gaw hpa baw tang masha gaw, myit masin hpe, makam masham hpe galoi mung shangang ya ai. Re majaw she, ndai ban hte ban, makam masham manu mana hkyik ai ni a kashu kasha ni kaw n dum shamyit, hkalut ma wa jang, hpa baw rai taw, hkrat su malam byin na, kalang bai shangang ai, ndai hku ni byin ai. Re ai hpe gaw, dai ni anhte mungga kaw mung na la sai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a kata gaw e, dai ni na ten taw, anhte chye hte maren, anhte mu hte maren, grai rai na me e, kata kaw e, n htum n ni ai ngu na daram, tsin-yam hpe hkrum sha. Rai timung, ndai hpe hkrum sha ai shaloi na, dai ni anhte myu sha, grau na anhte ramma ni, dai ni anhte ramma hpang, dai ni anhte ramma ni a lapran wa yu shaloi gaw, mungkan shara shagu kaw nga, ndai mungdan shara shagu kaw nga ramma ni gaw grai rai na me e, myit n-gun mabyin bai rawng na me shang lawm wa. Mungdan kata kaw na ramma ni gaw hpa baw ta ngu shaloi gaw, mi kaw na pyi myit nau n lawm ai rai timung, n hku byin ai majaw she, htaw myu kaba hkan e nga ai rai timung, volunteer hku, anhte a shawng lam de, nkau ni hpyen la hku shang lawm ai, nkau ni gaw sharin ya hku, nkau ni gaw ndai gawn lajang ai tsi tsi ya hku, lam amyu myu hku shang lawm mu wa, kata kaw na ni. Rai nme, maigan kaw na ni mung htaw sumtsan hkan na ramma ni law law shang lawm ai, grau na America kaw dai ni anhte ramma anhte law law chye hte maren, shi a ginsup ai kaw mying gaw n tsun sai. Anhte myu sha ni a matu ngu nna Karai Kasang kaw mying gam nna shi tang hkra kasup ai. Hpang ai hte ngut maw, lang na tang ai shi. Myu sha a matu ngu nna mi e, anhte yawng hkra gaw n-gun dat nna she, n-gun kahkyin nna she, anhte myu sha a matu magam amu hpe bai galaw maw wa shaloi, hpa byin ai ta ngu shaloi, n-gun byin wa ai. Dai n-gun byin ai gaw, gara kaw, hpa baw matu shabyin ya ta ngu shaloi gaw, amyu sha ni shara shagu kaw nga ni yawng hkra gaw kahkyin gumdin nna, makam masham lam hta, amyu sha lam hta, hpaji lam hta, dai ni anhte ja hpaga ga magam amu galaw lam hta, n-gun bai byin shangun nga ai. Dai ni na a hta gaw anhte n-gun byin wa nga ai. Ndai hte seng na ya hte, laika langai gaw lu hti lai i. Mungkan ga gaw, sinna mung, sinpraw mung, ngu mahkra, myit jasat, myit sawn ai, mahkra, maka mahkra gaw, kahkyin gumdin wa nna me, ndai mungkan ga hpe e, shatsawm jahtap ai n ga, shangang shakang ai n ga ai, yawng wa na matu, hkawm wa nga ga ai. Ndai galaw na aten mung du sai hte maren, ndai hpe e galaw nga ga ai, ngu nna ndai, kaw na, ai ga gaw ai, hpang jahtum ya pru wa ai ga gaw ai hku ga. Mi gaw, sinpraw mung, sinna mung, galu kaba sai mung, naw, kaji kadun nga mung, ngu nna me, ndai mungdan langai hte langai na lapran gaw mala hka nga rai timung, dai ni na ndai ahkying ten gaw hpa baw ta ngu shaloi gaw, myit masa ni mung, ningmu ni mung, mahkra gaw kahkyin wa nna me e, ndai mungkan ga hpe jawm gaw gap nna, ngang kang ai hte e galu kaba ai, simsa ai mungkan byin hkra anhte jawm gaw gap ga, ngu ai jasat gaw, da, mungdan shagu kaw ai byin pru wa nga sai. Ndai hpe shi wa ka la ra nga. Dai hte e lakap nna dai tsun ai hte maren, anhte kata kaw ai, myu sha ni a kata kaw mung dai ni gaw, ndai wa byin nga sai. Maigan kaw du nga ai amyu sha ni, ramma ni, kanu kawa ni hpe e, kata kaw na ni n-gun la taw, law law nga. Dai ni anhte mungdan kata kaw na, kanu kawa ni, anhte kahpu kanau ni, ramma manaw manang ni, sharin ninghkying ni galaw ap nawng nga lam hpe e, n-gun la na, dai ni anhte maigan kaw dung nga ai ramma ni, kanu kawa ni law law mung, anhte n-gun la na me e, matut na shada da, daw jau karum hkat ai lam hpe galaw nga e, ndai lam hpe e, law law mu lu hku re ai. E re ai majaw, dai ni na anhte mabyin mahkra hpe e, kahkyin na me e, yu mat wa shaloi gaw, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe e, lata la na me e, hpa baw rai, ninghtoi jahtoi na matu, Karai Kasang a lata la amyu hku na me e, ndai n kam n sham ni a kata kaw e, kaba pru wa na matu, ndai hpe Karai Kasang gaw anhte hpe e san da ya nga ai. Ndai gaw hpa baw na matu ta ngu hpe gaw, mungdan hpe shatsawm shatsap na matu, mungkan hpe shatsawm shatsap na matu, Karai Kasang a yaw shada lam gaw ndai rai nga ai. Ndai gaw e, dai ni anhte ya tsun ai hte maren, n-gun lu hpa lam ni law law nga, ap nawng ai lam, daw jau ai lam, jawm kahkyin na galaw ai lam, anhte ramma ni a lapran kaw, grai law hkra nga ai ni myit ga shawn tsun ai hte maren, rai timung, kalang lang rai jang, anhte gaw n dum shami byin wa lam ni byin chye. Ya ndai n dum shami ngu ndai mung, kalang lang gaw, ndai chyeju dum hprut ai magap ni byin wa hkra nga. Anhte ga shawn ngai hku tsun ga yang, chyum laika gaw ndai Enuk ngu ai makam masham gaw grai kaba rai, chyum laika gaw anhte law law chye. Makam masham grai kaba na Yehowa hte galoi mung hkawm nna shi hpa baw byin ai ta ngu gaw, jahkrung Karai Kasang woi la hkrum ai rai nga, Enuk anhte yawng na. Ya, de na kashu, anhte, grau na anhte asak galu dik gaw, Metusela nga i anhte yawng chye. Dai Enuk na kashu rai sai. Dai na kashu, mungkan ting hpe e jahten jabyak kau kaw na lawt ai Noa, anhte chye. Ya Noa gaw e kasha maram sum nga hkra nga. Chyum laika gaw, tsun da kaga manu masha ni yawng law law nga. Dai gaw e, ndai kasha lapran kaw na wa, kalang mi Noa shi kawa gaw tsabyi nang nna, ndai shakrin rai taw hkra nga, kaya kahpa rai taw. Kaya kahpa byin taw ai shaloi, hpa byin ta, ndai Ham gaw, kawa kaya kahpa hpe magap makoi na me e, shi mai hku galaw ya na malai hpa baw rai, kahpu de kanau hpe wa tsun dan ai. Nang ni, awa hpe hku byin taw nga, nga na kahte sa tsun kau dat ai. Re shaloi gaw, dai kahpu de kanau mung, ai nga ai, nga na ai. Shan gaw, chyum laika gaw, n yu dat, shinggan de mada nna, palawng hte, ba hte, wa magap da ya ai, kawa. Re shaloi gaw, hpa byin ai ta ngu shaloi gaw, ndai manyet na Ham gaw, kaya kahpa byin ai, kawa kaya kahpa hpe, shi na myit kaw gaw, ndai makam masham manu na nga ai aru rat ni rai nga. Myit tsun ai wa, jahkrung woi la, mungkan kaw asak galu dik htum ai, grau na wa mungkan ting byak mat ai, kaw na shalawt dat ai Noa shi kawa na majing, ndai ram makam hta e hkyit hkam ai ngu nna, ngang gyin ai ngu nna, nga taw sai pyi naw, hkring mi na laman kaw ai, n dum shami, kawa kaya hpe, mani hpa shatai kau ya, ndai kasha wa rai nta shi gaw, na kahpu kanau ni a lapran hta nang kaji dik ai amyu rai wa na ndai, kawa gaw, dai hku tsun kau ai hkrum ai. Dai ni anhte amyu chyawm a ndai hku tsun kau chyawm gaw n hkrum na re, anhte kata rai timung, hpa byin ai ta? Dai ni anhte ru yak hkrum ai, dai ni anhte a mayawn ai, dai ni anhte a n pru n mai lam byin ai, n pru n mai lam ngu ga le, ndai lam yawng hkra jawm galaw nga gaw, dai ni anhte a kahpu kanau nkau ni chyawm gaw, hpa baw ta ngu gaw, n dum shami nga ni mung nga ai. Dai ni anhte ramma ni chyawm, ndai wa nga ni, dai gaw n lawm na re. Rai timung, tsun mayu hpa baw ta ngu shaloi gaw, amyu ngu gaw, anhte a kanu kawa re. Mungdan ngu gaw, anhte a shingbi shara re. Mungdan ngu ai n nga jang, dai ni anhte gaw shingbi shara shamat ai tai wa. Amyu ngu ai n nga jang, hpa baw rai, anhte gaw kani kanga re, machyung mara, matu mara n nga, shingbi shara, yup shara shamat ai masha tai wa. Amyu masha ni mahkra hkra ning hku rai nna me e, jawm shakut nna amyu mungdan ngu nna jawm gaw gap nga ahkying ten gaw, hpa baw tsun yu ta, malap mali rai nna nga ni mung, nga chye ga ga ai. Rai timung, mara n re ndai. Yawng hkra dung hprang nna me e, bai gaw gap la nna, jawm shakut ai shaloi gaw, anhte a amyu, anhte a mungdan, grau nna ngang grin wa na re ai. Re ai majaw, n dum shami anhte a makau grup yin kaw e byin nga ai lam, tinang na kanu kawa, dum nta, buga hpung, mungdan kaw byin nga ai lam hpe e, n dum shami hku na tinang gaw lit n la nna n gawn kau dat ai marang e, dai ni anhte gaw hpa baw ta ngu shaloi, amyu ting hku na mung, tinang a hkinhtawng hku na mung, ndai chyeju n lu lam gaw, dai ni anhte gaw n byin na re ai. Rai timung, ndai n tsun rai nna, amyu sha ting hte seng ai magam amu kaw e, tumhprut tumhprat re ni mung, nga yang nga wa na ga ai. Re ai shada da, jawm pawn ba la nna, nye tsun ai hte maren, dai ni anhte hpe kamhpa lam ni law law nga, galaw ra lam mung law law nga, anhte yawng gaw lit nga, Wunpawng myu sha rai sai hte maren, dai ni anhte gaw mying ni yawng nga ai. Langai gaw anhte gaw Hkristan rai nga. Hkristan re ai majaw, Karai Kasang a mungga hte seng ai, Yesu Hkristu a hkrung ai mungga hpe shachyam shabra na hte, shangang shakam na, nawku hpung shangang shakam na, lai lit nga. Dai re hte maren, dai ni anhte gaw yawng gaw mying nga, ngai gaw Zau Gun, Zau Gun nga jang, ngai gaw Jinghpaw re. Jinghpaw re hte maren, Jinghpaw ga na lit nga, Jinghpaw ga shaga na lit nga ai, Jinghpaw htunghking hpe e sharawt na lit nga ai, Jinghpaw a labau maumwi hpe e gaw gap na, ngai gaw lit nga ai. Jinghpaw Wunpawng myu masha ni a ra nga ai kata kaw shang lawm nna, daw jau na, gun hpai na lit nga ai. Ndai re. Dai re ai majaw she, dai ni anhte gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe lata la ai. Lata la ngu hpa baw ta? Ndai ngang grin nna, shi tsawm sap na matu re ai. Myit ga tsun ai hpa, dai ni anhte gaw, yawng lang lang yu gaw, yawng gaw mungkan masha yawng gaw, Hkristan re ai majaw, anhte hpunau ni rai nga re ai majaw, hpa Heleni, Yuda n nga, dai rai nga. Dai mung gaw re. Ga shawng e hku tsun ga ai. Ndai kaw e, jangwam si, ndai kaw e, kumgyin si. Jangwam si hte kumgyin si kaw e, atum lahkawng rawng ai. Dai atum hpe hkai yang e, tu wa, kaba wa baw re. Dai jangwam si hte kumgyin si gaw sha hpa nhkawng gaw rawng, mu baw, hkumhkrang a matu mai kaja baw re, hkrak sha re. Shan lahkawng gaw makawp maga ai, ahpyi nhkawng yan kaw nga. Rai timung, hpa baw ta ngu shaloi gaw, jangwam si gaw kumgyin si n mai byin ai. Re hte maren kumgyin si mung, jangwam si n mai byin ai. Rai timung, shan lahkawng gaw hpa baw ta, mai sha baw maka, mai tu wa baw atum, yawng gaw nga ai. Rai timung, jangwam si gaw jangwam si hku nga u ga, akyu jaw u ga. Kumgyin si mung, kumgyin si hku nga nna, akyu jaw u ga. Ndai re. Dai ni a yawng hkra gaw Hkristan re, kahpu kanau hkrai re, Yesu Hkristu a wenyi lam langai hku hkawm ai re. Rai timung, de a npu kaw e anhte gaw amyu, htunghking, maka nga, nawku hpung ngu nga. Ndai na gaw, dai ni anhte gaw Hkristan re ai majaw, Jinghpaw Wunpawng myu masha ngu gaw, grau ngang kang wa na matu, dai she re ai. Grau shatsawm shatsam na matu she re ai. Re ai majaw, dai ni Wunpawng myu masha ngu nna nga taw ai, Karai Kasang lata la ngu gaw, hpa baw ta, mungkan hpe shatsawm na matu, nsam langai re ai. Ndai re. Nampan sun, ndai mungkan ga gaw Karai Kasang na sun, Karai Kasang na hpan da shara rai nga. Mungkan ga gaw e, nampan sun langai gaw e ga shara. Numri pan gaw tsawm ai re ai majaw, numri pan hkrai hpring kaga ngai mung n nga nga jang, namchyim gaw shai nga. Dai re. Nampan shagu gaw nampan re. Rai timung, dai nampan nsam hkum ai langai hkrai tu tsawm taw ai shaloi, pu tsawm taw ai shaloi, hpa baw rai, dai nampan sun gaw nsam hkum na me e, namchyim hkum sumhpa hpe e jaw ai. Nampan sun byin ai. Wunpawng myu masha ngu gaw, mungkan amyu hpan law law gaw Karai Kasang lata da nna, Karai Kasang shangang shakang la nna, gaw gap da, san da, amyu langai re ai. Re ai majaw, ndai mungkan ga, ndai nampan sun kata langai kaw na amyu langai hku Karai Kasang a maka hpe shatsawm jahtap ai gaw, anhte amyu ni langai re ai. Dai shatsawm sap ai kata kaw dai ni anhte mung shatsawm sap shang lawm taw nga na rai ga ai. Dai ni anhte langai hkrai gaw, kaman n re, manu mana manu dan ai hkrai re, amyu sha ni yawng hkra manu dan ai gaw, dai ni anhte ramma ni mung manu mana manu dan ai hku shang lawm nga ga ai. Amyu sha ni a shawng lam a matu, buga hpung a shawng lam a matu, amyu ting a shawng lam a matu, grai manu dan ai, tsawm htap ai ni rai nga ga ai. Re ai majaw, dai ni anhte gaw wora ta ngu shaloi gaw, tinang langai hkrai galaw ai lit hpe kang kang ka ka galaw gun hpai ra ai. Re ngu gaw ai, ndai anhte gaw, maigan kaw du ai, kata kaw, mungdan kata kaw nga nga timung, myit tsun ai hte maren lit n bung ai she re. Galaw ai bandung gaw yawng langai kaw hkawm nga, amyu sha a matu, Karai Kasang a matu, mying shadan jahkung na matu rai nga. Re ai gaw, amyu kaba, mungdan kaba hte nga nna amyu sha a matu, anhte gaw kade ram alu galaw nga ga ta? Manu mana ahkyak ai rai nngai. Kasa Pawlu hpe e Yesu Hkristu lata la ngu ga, shi a mungga lawan ai hku bra nna, masan sa hku chyam bra wa na matu lata la. Shi lata la special hkawng nga, re ai dai nga, tsawm hkrap re, ngang ngang kang kang re, makam masham hku n nga. Rai timung, kasa Pawlu hpe grau lata la, bai lata la ngu ga baw ta, bai jai la ngu ga baw ta, shi gaw Roma mung chying masat re. Roma mung chying masat re ngu gaw, dai Roma Empire mung a grai dam ai kata gaw, wang lu wang lang tsun shagan na hkawhkang nga hte maren, hkawm sa na hkawhkang nga ai. Re ai gaw, shi hpe lata la nna, shi hku na ndai Karai Kasang a magam mung hpe galaw ai shaloi gaw, tang du ai. Nawku hpung a matu akyu pru ai. Karai Yesu Hkristu a mungga hpe e shabra na matu, manu mana masan sa. E rai nme, dai ni anhte mungdan kaga kaw du nga ni mung, ndai re. Dai ni anhte du nga ai kata kaw ai anhte a masat masa hkam la, nkau ni mung chying masat hkam la ai, nkau ni hkring mi shingbi ai lam hpe hkam la, Karai Kasang a ninghtoi a matu rai ndai. Kasa Pawlu hpe lata la, grau kaba hku mungga shachyam na matu, ndai hpe e, Karai Kasang, Yesu Hkristu gaw shi hpe lata la. Dai ni anhte amyu sha ni mung, mungdan shara hku kaw nga ai ngu gaw, ndai hpe e sakse hkam na matu re ai. Amyu a maka hpe sharawt na matu, Karai Kasang a mungga hpe shabra nna, yawng hkra mahkri shawn nna, n-gun langai sha byin nna, hkawm sa na matu re ai. Dai hkawm sa ai tinang nga ang ai shara kaw galaw ai lam mung rai nga ai. Kata de bai wa nna galaw na mung anhte gaw lit nga ai. Kata de bai wa ai shaloi kaman n mai wa, e ndai rai. Karai Kasang gaw ndai Israela amyu sha ni hpe Egutu mungdan kaw na shalawt dat ai shaloi, hpa hpe sha baw lawm wa shangun a ta? Makau grup yin kaw nga, shanhte na nta makau jinghku manang ni yawng kaw na, sumraw arai, ja arai, gumhpraw hte seng ai arai, manu dan ai arung arai, mahkra hpe la wa shangun ai. Hpyi mu, da shap wa mu, ngai nanhte hpe sharin na ra ai. Karai Kasang gaw dai hpe matsun ai. Re gaw, htawt ni mung yawng hpyi ai, manang ni kaw, Egutu masha ni kaw, htawt ni mung mi kaw na manu mana lamik kumla hte jahkrit jama di hkrum da mu da jang gaw, myit kaw mung tsang tsang nga na, jahkring mi shap ai rau, shanhte bai wa let bai jaw na re ngu na, yawng nga nga yawng jaw dat ai, ja rai, gumhpraw arai hte manu dan ai arai mahkra jaw dat ai, Israela masha ni hpe. Dai yawng hkra gun nna wa ma ai. Dai ni anhte maigan kaw du nga ram ma ni ndai rai. Hpaji sharin nga ni, hpaji hkum hkra gun nna wa ra ai. Bungli galaw ai ja gumhpraw tam ai ni, ja gumhpraw lu nna wa ra ai. Karai Kasang gaw ndai a matu she anhte hpe ndai de sa dat nga gaw, Karai Kasang a mungdan a matu manu dan ai sutgan, manu dan ai ahkying aten, manu dan ai hpaji atsam rai hpe hkam la nna, Karai Kasang a mungdan a matu, amyu sha ni a matu, manu dan ai langai hkrai byin na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe dai ni jaw nga ai. shi a mungdan galu kaba nna tsawm htap na matu, amyu langai hku ngu nna kaba nna hkrung wa na matu, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe lata la sai re ai. Re ai majaw, dai ni anhte a machye machyang, ja gumhpraw, ahkying aten, mahkra ndai kaw galaw taw nga. Nkau ni, nye tsun ai hte maren, jawng lu hpaji sharin nga ai, nkau ni ja gumhpraw tam nga ai. Mahkra gaw, Karai Kasang a mungdan a matu hte amyu sha ngu a matu, manu dan ai ni byin tai wa na matu, ndai manu dan ai byin wa na langai hkrai a n-gun atsam, langai hkrai a bawnu nyan hpaji atsam hte e mungdan hpe gaw gap ai shaloi, ndai mungdan gaw hpa baw ta mu shaloi gaw, dan hkung ai, kaba wa, sakse tai ai, Karai Kasang a lata la amyu hku nna me, myit tsun ai hte maren, makau grup yin kata kaw e ndai kasi tai ra, ninghtoi jaw ra lit grai kaba re ai majaw, ni anhte amyu sha ni gaw ndai lit hpe gun hpai ra ai. Gun hpai kaw hpa ra ta, myit shaja ra ni, makam masham shangang ra, makam masham n ngang na myit n ja jang, anhte amyu ni gaw, loi mi si, myit shaja makam masham shangang jang, bai ang Israela amyu ni hte dai hku sha bai hkawm tawn ai rai nga ai. Hpa majaw ta ngu shaloi gaw, amyu kaba ni a lapran gaw, Karai Kasang a lak mi, manu mana sut nhprang sut rai hte hpring nna tsawm htap ai lamu ga gaw ai, anhte hpe e Karai Kasang nga shangun ai, ngu gaw, lak lai ai shaman chyeju re ai. Kaja wa nan 50160 gaw, anhte na mungdan re, tsawm htap ai, sagu rem ai nga jang anhte n chye na, hpa majaw anhte gaw, nga galoi dumsu rem ai ngu n chye dat ta ai, ten tu yang wa. Ndai hku. Hpa majaw, tsit lili taw nga, shara shagu. Rai timung, ndai Chyum laika kaw na sagu rem ai ngu gaw, manu mana htaw hkun hkraw ju hpun mi hkrai rai jang she, sagu rem wa n nga jang, ndai sagu ni wa lang tam. Hkun hkraw ai shara gaw, rai timung, Karai Kasang gaw woi awn ya nga ai. Anhte kata wa jaw dumsu, bai ram rem ai, sagu rem ai nga jang wa, lai dat da shana rai, anhte she woi wa, shing na wa gau la, dai hku rai taw nga, dai hku n re, kaja yang gaw. Karai Kasang ndai Chyum laika wa tsun ai sagu rem ai ngu gaw, kaja wa nan atsawm sha lam madun ai, tingnyang lam woi ra taw nga, n woi jang lam tam wa. Tsun yu wa ta, dai ni na anhte lamu ga gaw, tsit lili ai, sutgan hpring ai, ndai wa ni nga ngu gaw majoi n re lu. Manu mana hkawhkam kaba na, manu mana Karai Kasang a yaw shada lam nga. Yaw shada lam ngu gaw, sinpraw de manu mana amyu law anhte nga, sana de dai hte maren re, htaw lagu de mung dai hte maren re, dai lapran gaw anhte hpe yawng hkra Karai Kasang lata la, Karai Kasang hpe kamsham ai amyu hku na nga na hkawhkam jaw ai ngu gaw, dai ni anhte gaw mungkan hpe shatsawm na matu, Karai Kasang anhte hpe san da lam re ai. Dai shatsawm shahtap ai lam hkaw anhte gaw lam maga mi hku, jut mi hku shang lawm nga ga ai. Ndai shang lawm ai anhte du nga ai shara gaw anhte mahkra gaw n-gun kahkyin nna, buga hte seng ai, amyu sha hte seng ai, tinang a dinghku hte seng ai kaw ai, htep lahti rai nna, shang lawm nna gun hpai ai shaloi gaw, anhte asak hkrung lam mung kabu gara na re ai, buga hpung mung kaba na re ai, amyu mung ngang grin na re ai, ngang grin na matu lata la ai amyu re ai, Karai Kasang n shaman ai. Rai timung, makam masham gaw dingrun ngang ngang kang kang hte hkawm yang, Israela masha ni galoi n hkrat sum ai. Makam masham gaw dingrun hkawm ai kaw na langai ngai woi awn ai, langai ngai makam masham gaw kanga jang, dai kaw e hkrat sum ai lam law law ring ai. Galoi mung dingrun n hkrat sum na matu wa hpa ta? Makam masham gaw ngang ngang kang kang rai nna me, amyu sha myit shangang shakang da ai rai yang, dai ni anhte amyu ni gaw, Israela amyu ni hpe mungdan kaba ni a lapran kaw Karai Kasang lata la nna ninghtoi shabyin ai zawn, dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw amyu kaba ni a lapran kaw e lata la nna ninghtoi shabyin ai amyu re ai. Ndai gaw gap sa wa lam hta anhte gaw lami laman ai hku shang lawm nga ga ai. Matut nna gaw makam masham lam hku na Karai Kasang kaw n-gun la nna, anhte lu ai asak marai ja gumhpraw hte e, anhte yawng a matu shang lawm daw jau nna, magam amu hpe shakut ai shaloi gaw, anhte matut na Karai Kasang a nhtoi hkum tai amyu hku na tutnawng grin nga na re ai. Karai Kasang a chyeju hte anhte hpe e, mungkan ga hpe e, shatsawm shatsap na matu san da ma ni ai. Shatsawm shatsap ai kaw e shang lawm ai Karai Kasang a nampan hku ni manu dan ai ramma ni hkrai rai nga ga ai, ngu na me n-gun jaw let mungga hpe hpungdim ai re ai, grai chyeju kaba sai. Sak hkrung ai mungga hpe hkawn tsun shalai ai, Sara Sagun hpe ramma ni ya hkawm ai grai chyeju kaba sai. ဟန်ဆောင်ခြင်းများကြား လိမ်ညာလှည့်ဖြားခြင်းများ စေတနာရောင်ဆိုးထားသူမှာ ချိုသောစကားတွေဝေဆာ အနိုင်လိုတတ်တဲ့စိတ်ထား မပြိုင်ဆိုင်သင့်တဲ့မာန အတ္တရဲ့စည်းဘောင်မှာပင် သင်ကျဉ်းကျခဲ့ရ မင်္ဂလာဆောင်စည်းခြင်းများ ဖြူစင်ချစ်နှံများ စာနာမှုလေးများကို ခွေရှာမျှတတာမရှိပါ တကိုယ်စားကြည်တတ်သူများ တကိုယ်စားမလောင်ငါမှုများ အချင်းချင်းချစ်ဖို့သခင်မှာသာ သင်မိထားပြီလား ရင်မှာကြင်နာတတ်ခြင်းများ ဖေးမနေတဲ့တတ်တဲ့စိတ်ထား ဆာလောင်သူကိုဝေမျှကတို့ကမ္ဘာမြေအား ရိုက်ညိုတာတွေတည်ဆောက်ကြ မောင်းနှံခြင်းများသစ်ပြုပြင်ကာ ကူညီကြသောလက်တွဲက သခင်နိုင်ငံအား လူတို့ထဲဆောက်တည်ပါ အောင်မြင်ခြင်းများကြား ကြည်ရွှင်ပျော်မွေ့ခြင်းများ ဒါတွေသမ္မာတရားလမ်းလိုတော်နဲ့ကိုက်ညီပြီလား စေတနာခန်းခြောက်သူများ ငိုသံကိုမကြားတတ်သူများ ကောင်းမြတ်ခြင်းတရားဆိုတာရှာ အိုမတွေ့တော့ပါလား မင်္ဂလာဆောင်စည်းခြင်းများ ဖြူစင်ချစ်နှံများ စာနာမှုလေးများကို ခွေရှာမျှတတာမရှိပါ တကိုယ်စားကြည်တတ်သူများ တကိုယ်စားမလောင်ငါမှုများ အချင်းချင်းချစ်ဖို့သခင်မှာသာ သင်မိထားပြီလား ရင်မှာကြင်နာတတ်ခြင်းများ ဖေးမနေတဲ့တတ်တဲ့စိတ်ထား ဆာလောင်သူကိုဝေမျှကတို့ကမ္ဘာမြေအား ရိုက်ညိုတာတွေတည်ဆောက်ကြ ဟောင်းနှံခြင်းများသစ်ပြုပြင်ကာ ကူညီကြသောလက်တွဲက သခင်နိုင်ငံအား လူတို့ထဲဆောက်တည်ပါ ရင်မှာကြင်နာတတ်ခြင်းများ ဖေးမနေတဲ့တတ်တဲ့စိတ်ထား ဆာလောင်သူကိုဝေမျှကတို့ကမ္ဘာမြေအား ရိုက်ညိုတာတွေတည်ဆောက်ကြ ဟောင်းနှံခြင်းများသစ်ပြုပြင်ကာ ကူညီကြသောလက်တွဲက သခင်နိုင်ငံ